Vakavinavinaka tale vua na Kalou ni rawa ni da veirogoci tale ena vatavata ni veiqaravi oqo ena siga nikua. Au kila ni veivanua yadudua eda dui tu kina se mani vakacava na levu ni noda malumalumu, na Kalou levu oqo, o koya ena cakacaka tiko, baleta ni o koya sa mai mate oti ena vukuda. Ena nanumi iko tiko, nanumi au, baleta daru tamata ivalavala ca. Sa mai mate kina ena vukudaru, baleta ni daru na ca, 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 ca ke ga ena veisiga yadudua, ke sa sega ni veiliutaki o koya ena nodaru bula ena veisiga yadudua. Ena vuna e vinakati kina meda vakasaqara na iyau tabu oqo. O koya na iyau ena tiko ena veivanua kece. Raici iratou na luvemu, raici iratou na qase ena gauna e liu, raici ira na Isireli, na nona Yalo Tabu na Kalou e cakacaka tiko ena veigauna taucoko. Tiko vata kei Taniela ena vanua e tiko kina. Tiko vata kei Josefa ena vanua e tiko kina. Vakadinadina tu o Josefa ena vanua e tiko kina, baleta ni sa tiko na Yalo Tabu ni Kalou oqo veiliutaki ena nona bula. Tiko tale ga ena nodaru gauna oqo, baleta ni o koya ni Kalou e sega ni dua na ka e dredre vua. Ka e dredre vei keda na tamata, e rawarawa vua na Kalou. Koya na Kalou cava? Na Yalo Tabu. Sega tale ni Kalou vakataki koya. Kidavaki kemuni tiko ena siga nikua ena loma levu ni Kalou levu oqo, ena nona dau vosa yaco tiko vei keda, vakananumi keda tiko meda vakararavi vakaoti vua. Ena siga nikua au kidavaki kemuni tale tiko na vakarorogo tiko mai, mai kemudou mai Wainibuka raraba, vinaka vakalevu ena siga nikua. Na nomuni yaco ni vakarogoci, vakarogoca tale na Kalou me rawa ni vosa tale vei kemuni, baleta sa voleka na nona lesu tale mai. Kemudou na noqu matavuvale, na irabe, tavale niu, na veivanua dou tiko kina na Gigi, vata kei kemudou na veiwekani dou tiko qori na Gigi, lewe ni lotu mai na Gigi, ni bula vinaka. Kemudou tale ga na lewe ni lotu mai Nasinu, dou bula vinaka ena siga nikua. Tata Seci, nomu matavuvale. Tata Momo Kope, nomu matavuvale. Vata kei kemudou na kena vo, vakalougatataki kemudou na Kalou. Eda masuta tiko na nona Yalo Tabu, baleta sa voleka na gauna me na kau kina na vuravura oqo, me rawa ni na qai ca na ivakarau ni tamata ca ni sa sega na Kalou na Yalo Tabu. Veiliutaki tiko na noda bula. Ena vuna eda rere tiko kina ni tiko na Yalo Tabu. Vei kemudou mai Viani, lewe ni lotu mai Viani taucoko, Tata Dilo, Tata Dara, Tavale Tukai, nomudou matavuvale, Nana Manuka, na veivanua da tu kina, eda veivakananumi tiko ni sa voleka o Jisu ena mata ni katuba. Tata Simi, Tata Levu, Ratu, da veivakananumi, baleta ni o koya ena mai kauti au, na kauti keda taucoko ki na vanua sa lai vakarautaka o koya. Kemuni na wekani lomani, sa yaco so na levu vuqa na gauna sa vakaruataki tiko na italanoa au dau talanoataka. So na gauna sa vakatolutaki sara. Kevaka dua na italanoa e tiko vei iko, talanoa ni rawa ni veibolei, veivakananumi, me rawa ni da veivakayaloqaqataki kina, ka vakauasivi me da vakarautaka na noda bula kei na nona lesu tale mai. Vinaka vakalevu. Biuta mai ena Facebook se na naba ni talevoni 823, me rawa ni na vakayagataka me da veivakananumi tiko kina, baleta ni Kalou levu oqo e vakayagataki keda tiko taucoko. Sega ni vakayagataki au wale tiko ga. O koya na veivakayagataki tiko, baleta e vinakata o koya me vakabulai keda ena gauna ena lesu tale mai kina. Dua na nomu italanoa, vola mai se qiritaka mai vei iratou na vakaitavi, me rawa ni da vakayagataka mo veivakananumi tale ga kina. Vinaka vakalevu. Sa na vakarau meda na toso ena mataka nikua, da kidavaki ira tiko na agilosi kei na nona Yalo Tabu na Kalou, kei na Tamana kei na Luvena, me rawa ni da vakayalo tiko na noda veivakananumi. Sa vaya na kena levu. Dua noda masu. Turaga, vakarau tale me keimami veivakananumi ena siga nikua. Vukei au na nomuni tamata ivalavala ca, ni na gusumuni tiko Jisu na iVakabula. A mai tini toka na noqu itukutuku ena noqu itukutuku sa oti. Ena veika dredre va, na veika dredre sa na yacovi keda tu na Kalou na Yalo Tabu. Ena raici wale ga oqo ni na veitaqomaki ena nomu bula kei na noqu bula. Sega ni rawa ni ratou veisei na Kalou. Ke sa vakatara na Kalou me yaco na leqa ena vuravura oqo, yaco mai na bukawaqa, na ucacevata, vakabutobutotaki na matanisiga, vakabutobutotaki na vula, vakabutobutotaki na kalokalo. Kemuni na veiwekani lomani, ena rawata wale ga vei ira na tamata e sega ni tiko vei ira na nona Yalo Tabu na Kalou. Baleta niu sa lai wilika o yau na wase 14 ena tikina e 4. Wase 14 ena tikina e 4. Kevaka o na vakananumi iko tale kina, wase 14 ena tikina e 4, vakabulai mai vuravura. Ena wase 14 ena tikina e 3, vakabulai mai vuravura. Vuravura, na cava mai vuravura? Na ka ca ena yaco e vuravura oqo, ena vakabulai iko tiko na Kalou levu oqo, baleta ni cava? Sa tiko tale ga o koya na Kalou na Yalo Tabu, veiliutaki ena nomu bula. Sa volai na yadredra. Era na le 144,000, na yaca i Jisu Karisito kei na yaca i Tamana. I vei na nona Yalo Tabu? Sa tiko ena lomadra na nona Yalo Tabu na Kalou veiliutaki tu ena lomadra. Ena veitaqomaki mai vuravura, veitaqomaki tale ga mai vei ira na tamata, na tikina e 4. Na tikina e 3, wase 14 na tikina e 3, veitaqomaki mai vei ira na kai vuravura. Sa na qai 14 tikina e 3, veitaqomaki mai vei ira na tamata. Cava na tamata mate era sa tu ena vuravura oqo, era na vakamatei baleta ni cava? Ni sega na Yalo Tabu ni Kalou veiliutaki ena nodra bula. Tamata tale ga e tu vata kei na nona Yalo Tabu na Kalou, ena qaqa tiko, sega ni dua na ka na dredre vua. Cakacaka na wase 8, na wase 15. Rogoca mada na ka e tukuna na Cakacaka na wase 15, ena tikina e 8 kei na tikina e 11. Cakacaka, soti au, 15, wase 8, 11. Ia na Kalou ko koya sa kila na yaloda, sa vakadinadina vei ira ni sa soli vei ira na Yalo Tabu me vaka ga vei keda. Kalou e kila na yalodra, kila na yaloda. Cava? Vakadinadina na Yalo Tabu ko sa soli vei ira. Sa qai tomana o koya na tikina e 9: A sa sega ni vinakati keda cake vei ira, ia sa vakasavasavataka na yalodra ena vakabauta. Sa tiko na Yalo Tabu ni Kalou vei kemuni na wekaqu lomani, sa na qai laurai na itovo ya na vakabauta. Baleta ni nona itovo ga na Kalou na vakabauta. Sega ni noda itovo na tamata. Tamata, tamata ivalavala ca, tawa vakabauta. Sa tiko na Yalo Tabu, ena tiko na vakabauta, baleta ni nona itovo na Kalou, vua ni Yalo Tabu na vakabauta. Vosota vakadede, na loloma, yalomalua, na ivalavala malua, na reki, qo na loloma, ena nona itovo na Yalo Tabu, ena nomu itovo, sa tiko na nomu bula na Kalou na Yalo Tabu. Na tikina e 10: Ia ka vakaevei, ia ka ca vei kemuni sa qai vakatovolea vakaca kina na Kalou, mo ni vakataqara ena ivua ena domodra era sa lotu, eda sa sega ni colata rawa ko i keda se ko ira na noda qase? Ia eda sa vakadinata ni da sa bula ena loloma ni noda Turaga ko Jisu Karisito, me vaka tale ga kina ko ira oqori. Vuqa na gauna sa dau yaco me da dau veirairai ena bula ni vuravura oqo. Eda sa dau veidusivaki, dusivaka na ivunau, na Siga Tabu. Kemuni na wekaqu lomani, keda mada ga na lewe ni lotu ni Kavitu, eda sega ni rawata tiko me da maroroya vakavinaka tiko na nona ivunau na Kalou, na nona Siga Tabu na Kalou. Oqori na nona itavi na Yalo Tabu me na rawa ni vukei iko, vukei au, me rawa ni daru maroroya vakaoti, baleta ni nona itovo na Yalo Tabu na maroroi Siga Tabu. Baleta ni o koya vakacegu kina mai na ivakatekivu, vakacegu kina na Tamana, vakacegu kina o Jisu Karisito, vakacegu tale ga kina na Yalo Tabu. Sa oti na veibuli. O na vakacegu, sa tiko na Yalo Tabu. Ena ka vakaibalebale vei iko na nona Siga Tabu na Kalou. Kemuni na wekaqu lomani, vakarogoci au tiko mai na siga nikua, lewe ni lotu ni Kavitu, vakatara na Yalo Tabu ni Kalou me cakacaka ena nomu bula. O na vakacegu ka tawamudu, vakacegu sega ni solia rawa vuravura, vakacegu mai na Siga Tabu, vakacegu tale mai na cava. Oqori na nona itavi na Yalo Tabu, baleta ni nona bula, nona itovo na Yalo Tabu ni Kalou. Vuqa na gauna eda sa dau vinakata me da sa gusuraka yani, me da vinakata yani me ra vakatabui na Siga Tabu, me ra cakava oqo. Kemuni na wekaqu lomani, ke ra sa sega ni rawata o ira na qase, o ira na Isireli, na nodra bula vakayago, me ra cakava na veika oqo, ena qai rawa vakacava na noda bula vakayago? Ena vinakati ga na Yalo Tabu me vakayalo na ka taucoko, me da rawa ni vakatabuya vakaidina na Siga Tabu. Vei kemuni na vakarogoci au tiko mai ni sega ni lotu ni Kavitu, na Yalo Tabu ni Kalou ena vakaraitaka vei iko na ka dina. Baleta ni o koya na vu ni ka dina. Ena kau tiko na lotu dina, ena cakava tale ga na ka dina vei iko mo rawa ni kila iko na ka dina. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Dredre ga o iko. Sa mai mate o koya ena vukumu, tukituki tale tu o koya ena vukumu ena veisiga kece sara. Vakananumi iko. Rogoca na ka e tukuna na Cakacaka na wase 15, na 8 kei na 11. Rogoca tale ga na Cakacaka na wase 10, 44 kei na 45. 10:44 kei na 45, cava e kaya? 10:44 kei na 45. Rogoca, ni sa tukuna tiko na vosa oqo ko Pita, sa lutu na Yalo Tabu ki vei ira kece ga era sa rogoca na vosa. Ia ko iratou sa cili sa vakabauta, a sa lako vata kei Pita, eratou sa kurabui ni ra sa sovaraki na Yalo Tabu ki vei ira tale ga era sa matanitu tani. Kemuni wekaqu lomani, se mani vakacava na bula eda toso tu kina, na nona Yalo Tabu na Kalou ena wawa tiko, na waraki iko tiko, waraki au. Baleta ni tiko na nona itavi na Yalo Tabu me rawa ni soli vei iko na veivutuni, ko na veivutuni dina. A Yalo na Kalou ko sa lotu vua, me lotu vakayalo ka vakaidina. Kurabui ga o ratou lako vata voli kei Pita. Baleta ni cava? Ni o Pita sa vakatabui. Lewe ni lotu tabu yani, ke na sega ni vakatabui, se mani vakacava na ka eda cakava tiko, ena dredre. Baleta ni Yalo Tabu e kila na yalo ni tamata. E tiko ena lomana na tamata, e rawa tale ni tara na loma ni tamata, baleta ni Kalou na Yalo Tabu. Rogoca tale na ka e tukuna. Wase 11. Wase 11 ena tikina e 15. Rogoca. Ia ni ka'u sa vakatekivu me'u vosa, a sa yaco vei ira na Yalo Tabu, me vaka vei keda ena kena ivakatekivu, au a qai nanuma na vosa ni Turaga, ni sa kaya ko koya, sa dina sa veipapitaisotaki ko Joni ena wai, ia dou na qai papitaisotaki ena Yalo Tabu. Kemuni veiwekani lomani, sa bula na Yalo Tabu ena lomamu, o iko, o sa na vosataka tiko na vosa ni Kalou mai lomalagi. Tamata era rogoca, era na veisau, baleta era veikilai ga na lewe tolu na Kalou mai lomalagi, Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Sa tiko na Kalou ena nomu bula, o na cakava tiko na cakacaka e cakava na Kalou. Sega ni dua na ka ena dredre. Kemuni veiwekani lomani, au na sa vinakata mo na tosoya na tikina ka tarava. Rogoca na tikina ka tarava. Vakalekaleka wale ga. Na wase 8 ena tikina. Sa oti e va, ka vakadomobula, veitaqomaki na Kalou na Yalo Tabu. Sa qai lako mai oqo o koya eratou na tolu. Au na wilika wale ga vei iratou na imatai, matai wale ga ni ikatolu. Ena tikina, na Vakatakila na wase 9, ena tikina e 1. A sa uvuca na ikalima ni agilosi, ia ka'u a raica e dua na kalokalo sa lutu mai lomalagi ki vuravura, a sa soli vua na idola kei na ibulubulu sa sega ni vakabotona, a sa dolava ko koya na ibulubulu, ena sa vakabotona, ka kuvu cake na kubou ena bulu, me vaka na kubou ni sa lovo levu, a sa butobuto na matanisiga kei na macawa ena vuku ni kubou sa kuvu cake mai bulu. A sa lako tani mai na kubou mai na vodre me tiko ena vuravura, a sa soli vei ira na kaukauwa me vaka na nodra kaukauwa na batibasaga kei na vuravura. A sa vakaroti vei ira me ra kakua ni vakacacana na co e vuravura, se dua na ka karakarawa, se dua na kau, ko ira ga na tamata sa sega ni volai ena yadredra na ivakatakilakila ni Kalou. Kemuni veiwekani lomani, a qai soli vei ira me ra cava? Me ra vakacacani ira na tamata ko sa sega ni dregati tu ena nona Yalo Tabu na Kalou. Sega tale ni dua na vosa au na qai rawa ni tukuna. Tamata wale ga dregati na nona ivakatakilakila na Kalou, a tiko na Yalo Tabu ni Kalou ena nona bula. Tevoro sega ni rawa ni veidregati, kemuni veiwekani lomani. Dregata na dre ni tamata, na liga ni tamata. Sega ni rawata na tevoro. Qori rawata ga na Kalou, baleta ni o koya e bulia na tamata, e rawa ni dregata na tamata. Kena vo, sega ni dregati, sega na Yalo Tabu ni Kalou, e nona na tevoro. Me vaka au sa dau tukuna oti, ena cakava na veivakararawataki oqo o ira na batibasaga, o ira na manumanu oqo, me rawa ni ra vakamatei ira ena nodra sasaga tiko me ra vinakata me ra na taqomaki ira tu. Sega ni rawa ni o taqomaki iko vakataki iko, na Kalou ga ena veitaqomaki. A sa vakaroti ira vei ira me ra kakua ni vakacacana na co e vuravura, se dua na ka karakarawa, se dua na kau, ko ira ga na tamata sa sega ni volai ena yadredra na ivakatakilakila ni Kalou. Vakatakilakilataki iko, veiwekani lomani. Masuta na nona Yalo Tabu na Kalou, veiliutaki na nomu bula, baleta na rawa ni na veitaqomaki o koya ena gauna ni dredre. Koya sa dodo tu mai qo, sa na qai vakatara na Kalou na dredre oqo, kemuni veiwekani lomani. Gauna mada ga oqo, sega ni vakatara tu na Kalou na dredre. Ia qai vakacava ni sa na vakatara na Kalou na dredre? Sa na yaco mai na mate ca. Na rawa ni na drotaka? Sega ni rawa ni dua na tamata na drotaka. Sega ni rawa. Na drotaka wale ga ke sa veiliutaki na Kalou ena Yalo Tabu ena nomu bula. A sa soli vei ira, rogoca na tikina e 5. A sa soli vei ira me ra kakua ni vakamatei ira, ka me vakararawataki ira tu ka vula lima. Vula lima me ra sa qai vakararawataki tu. Vakararawataki vakacava? Rogoca. Vakararawataki vei ira me vula lima. Ia na nodra rarawa e vaka na rarawa ni sa kati ira na batibasaga. Au, dua mada ga na batibasaga e kati iko. Dua mada ga na cikinovu e kati iko. Na gauna sa kati iko kina vaqo e dua na cikinovu, sega. E rawa ni kila taucoko tiko na loma ni vale. E sega walega ni tiko na loma ni vale, sa na taro, a cava mai na tiko ya? A cava e lako kina i vale ni bula? Era sa kila taucoko na tamata. Ia oqo, me vula lima me caka tiko vei iko na ka ya, kemuni na wekaqu lomani, na sega ni rawa. Sega ni rawa, sega ni rawa. Ia oqo, kemuni na wekaqu lomani, na vutugu ni Yalo Tabu ena veisiga ni masulaki iko tu, o qai sega ni vakatarai koya me cakacaka na nomu bula. Sa na qai tekivu me na yaco mai oqo na nona vakararawataki. Sa qai tomana o koya na tikina e 6. Ena siga oqori era na domo mate ko ira na tamata, ia ena sega ni yacovi ira. Ena sega ni yacovi ira, era na gadreva me ra mate, ia ena dro tani mai vei ira ko mate. Ia na kena irairai na vodre sa vaka na ose sa vakarau ki na lako i vale, ia sa toka ena uludra na ka e vaka na sala koula, ia na matadra sa vaka na mata ni tamata. Ia Na drau ni uludra e sa vaka na drau ni ulu ni yalewa, ia na batidra sa vaka na batidra na laione, ia sa sasabai ena lomaseredra sa vaka na sasabai kaukamea na seredra. Ena caca romaroma na tabadra me vaka na vadugu ni qiqi ni valu, kei na ose e vuqa, a sa cici ki na ivalu. Ena tikina e 10, ia na buidra e sa vaka na bui ni batibasaga, a sa tiko ena buidra na batidra, a ra sa rawata kina me ra vakararawataki ira na tamata ka vula lima. Ia sa dua na nodra tui na agilosi ni buto, ia sa dua na nodra tui na agilosi ni bulubulu e sega ni vakabotona, a yacana na vosa vakaIperiu Apatoni, a yacana ena vosa vaKiriki ko Apoloni. Sa dua na ka ca sa oti, ia ka raica, sa rua tale na ka ca se bera ni lako mai. Ka ca mada ga oqo, kemuni lomani, era vakararawataki tu na tamata me vula lima, o na rawata? Dua mada ga na bogi ka tiko ga vakadua, ia oqo me ra vakararawataki tu. Dua na macawa, sega ni dua na macawa, sega ni rua na siga, sega ni tolu, lima na vula. O na rawata? Vakavola ga, ke vakatara na Yalo Tabu veiliutaki na nomu bula, ena sega ni na yacovi iko na dredre oqo, baleta ni batibasaga kei na ka era buli oqo, era na rokovi koya na Dauniveibuli. Sa tiko ena lomamu, tiko ena lomaqu. Sa dua na ka veivakurabuitaki. Au vakasamataka tiko na ka e tukuna na Maciu, na wase, rogoca na ka e tukuna na Maciu. Maciu, wase 12. Maciu na wase 12. Ena tikina e 28. Kainaka na Maciu na wase 12 ena tikina e 28. Ia kevaka kau sa vakasevi ira na tevoro ena kaukauwa ni Yalo ni Kalou, sa qai yaco dina vei kemudou na matanitu ni Kalou. Kemuni na wekaqu lomani, oqo e waraka tu o lomalagi me vakayagataki iko, vakayagataki au, me rawa ni daru vakaseva na tevoro. Cava na tevoro, kemuni na wekaqu lomani? A vua ni tovo vakayago. Na cava? Oqo na ivalavala vakayago. Kalati oya. Waraka tu na Kalou mo na rawa ni cakava na ka veivakurabuitaki, mo na rawa ni vakaseva na tevoro. Baleti ira na tamata sa tu na gauna ni ko sa caka na itovotovo vakayago. Na wase Kalatia na wase 5 na tikina 19. Tovo vakayago, na dau veibutakoci, na dau dara, na ivalavala tawa savasava, na dau garogaro, dau soro ki na veimatakau, dau caka isausau, na veileti ni lotu, na veileti cava tale, kemuni na wekaqu lomani. Ka tawa savasava, levu na ka e sega ni savasava. E cava? E waraka tu na Kalou me rawa ni veiliutaki na Yalo Tabu ena nomu bula, mo rawa ni tarova. Sa tiko na Kalou veiliutaki ena nomu bula. E solisoli oqo ena soli vei ira na tamata wale ga sa tiko na Yalo Tabu ni Kalou ena nodra bula. Me rawa ni cava? Veicakacaka yaco na Kalou ena nodra, sa qai yaco dina vei kemudou na matanitu ni Kalou. Rogoca. Ia kevaka kau sa vakasevi ira na tevoro ena kaukauwa ni Yalo ni Kalou, sa qai yaco dina vei kemudou na matanitu ni Kalou. Se ra rawata vakaevei e dua na curuma na vale ni qaqa, ke sa kovei koya na nona iyaya, me kovea na nona iyaya? Kevaka sa sega ni vesuka mada na qaqa, ena qai kovea e muri na nona iyau. Tikina 30. O koya sa sega ni totaki au, sa totani, ia ko koya sa sega ni kumuna vata vei au, sa dui bibiuta. Kemuni na wekaqu lomani, se mani vakacava na ka o cakava tiko ena cakacaka ni Kalou ena iotioti ni gauna oqo, ni sega na nona Yalo Tabu veiliutaki ena nomu bula, o sega ni cakava tiko na cakacaka ni Kalou. Vakasaqara na nona Yalo Tabu na Kalou. Vakasaqara na iyau oqo. Baleta ni iyau oqo e vinakata me na tiko vata kei iko, taqomaki iko tu. Sega ni veitaqomaki wale tu ga ena gauna ni cakacaka. Na veisiga yadudua eda cakacaka tiko kina, meda tukuna tiko na kena itukutuku na Kalou. Ena taqomaki iko ena gauna ni dredre. Sa na yaco mai na mataca e vitu, sa na yaco mai na veidredre oqo, ena veitaqomaki o koya ena nomu bula. Sa taqomaki iko rawa tu ena veisiga yadudua. Au na wilika, tomana tiko. Sa qai kaya vinaka o koya, o koya oqo kau sa kaya kina vei kemudou, sa rawa me ra kakua ni cudruvi na tamata ena vuku ni nodra vosa vakacaca, nodra ivalavala ca, kei na nodra vosa ca kece ga. Ia sa sega ni rawa me ra kakua ni cudruvi na tamata era sa vosa vakacacataka na Yalo Tabu ni Kalou. Mate nei Jisu Karisito, bokoci na nomu ivalavala ca, na rawa ni vosoti. Ia na tamata e vosa vakacacataka na nona Yalo Tabu na Kalou, sega ni vakatara na Yalo Tabu veiliutaki ena nomu bula, ena sega ni rawa me vosoti na nona ivalavala ca. Vakasaqara na Yalo Tabu ni Kalou ni se tiko rawa Tukituki tiko o koya na katuba ni lomamu. Ena tukituki tiko ga, ena tukituki tiko ga. Me yacova na gauna sa vakatara kina kemuni vaka na lomani. Baleta ni o koya e vinakata me kauti iko ena vanua sa tiko kina o Jisu Karisito, vakarautaka tiko na nomu tikina kei na noqu tikina. Kemuni vaka na lomani, Jisu sa lai vakarautaka na nomu tikina. E rawarawa na nona lai vakarautaka o Jisu na tikina mai lomalagi. E tadola tu vua o lomalagi taucoko me lai vakarautaka na nomu tikina mai lomalagi. Ia, na katuba lailai taudua oqori, na qai mai tukituki tiko kina o koya na katuba ni lomamu, katuba ni lomamu. Koya na ka dredre taudua vei Jisu Karisito. Baleta ni nomu na digidigi, e sega ni nona na digidigi. Sega ni nona na digidigi. Tomana, rogoca na ka e tukuna. Ia o koya yadua sa vosa vakacacataka na Luve ni tamata, ena rawa me kakua ni cudruvi kina. Ia ko koya yadua sa vosa vakacacataka na Yalo Tabu, ena sega sara ni rawa me kakua ni cudruvi ena gauna oqo se na gauna mai muri. Kemuni vaka na lomani, vosa vakacacataka na Yalo Tabu, sai koya na nomu sega ni vakatarai koya tiko me curu ena lomamu. Sega ni rawa ni o na tukuna iko, a sega, au sega ni kila na ka, au sega, sega ni rawa ni o na tukuna. Na nomu sa sega wale ga ni vakatarai koya ena nona tukituki tiko ena katuba ni lomamu kei na katuba ni lomaqu ena veisiga kece sara. Every moment of your life. Kemuni vaka na lomani, e veitiki ni sekodi e lekaleka, balavu na sekodi, na moment, lekaleka caka tale. Sa qai cava? Tukituki na koya na katuba ni lomamu, baleta ni cava? Ni rawa ni o koya ni cakava na ka veivakurabuitaki. Koya na ka e sega ni cakava rawa e dua na tamata ena vuravura oqo, na nona itavi taudua ga na Yalo Tabu. Baleta ni tukuna o Jisu, tiko vata kei kemudou me yacova na ivakataotioti. Vakacegu, sega ni solia rawa o vuravura. Se vakacava? Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Rogoca na Vakatakila. Au na raici keda tale na Vakatakila. Vakatakila. Ena wase 2, ena tikina e 7, kaya na ka oqo, o koya sa vakadaligana me mani rogoca sara na ka e sa tukuna na Yalo Tabu. Tukutuku vei Joni, rawata kina o Joni me raica na ka veivakurabuitaki. Tukutuku vua na vada, rawata kina vua na vada, Miss White, me raica na ka veivakurabuitaki. Volavola kina na vada, baleta ya na ka e tukuna na Yalo Tabu vua. Kemuni vaka na lomani, na Yalo Tabu tale ga oqo sa sasaga tiko na nomu bula, tukituki tiko me rawa vei iko mo rogoci koya, me rawa ni o kilai koya ka vakauasivi, vakarautaka na bula ki na nona lesu tale mai. O koya sa vakadaligana me mani rogoca sara na ka e sa tukuna na Yalo Tabu vei ira na isoqosoqo lewe ni lotu. Vei koya sa gumatua, kau na solia vua me kania na kau ni bula, o koya sa tu ena loma ni parataisi ni Kalou. Na nomu na kau ni bula, o na kania na kau ni bula, vakarautaki tiko me nomu, vakarautaki tale tu ga me noqu. Ena tikina ka tarava, na wase 2 oqori, na Vakatakila, na wase 2, na tikina 1, o koya sa vakadaligana. Tukuna tale mai o koya sa vakadaligana. E sega ni dua na tamata e soqosoqo lewe ni lotu, e sega na tamata e tiko kina. Sa tiko na isoqosoqo lewe ni lotu, e tiko na tamata. Ia ni sa tiko na tamata, e tiko na daligadra. Kemuni vaka na lomani, kevaka ga oqo sa sega na daligadra, o koya sa vakadaligana. Kemuni vaka na lomani, cava? E sega ni sega na daligana e dua na tamata. Tamata e tiko na daligana. Ena ka ga e leqa, kemuni vaka na lomani, e sega ni vakarorogo tiko na daligana vua na Yalo Tabu. Tukituki tiko na katuba ni lomamu kei na katuba ni lomaqu. Tikina e 11, o koya sa vakadaligana. Mani rogoca sara na ka sa tukuna na Yalo Tabu. Ena tikina e 7, 17, o koya sa vakadaligana. Mani rogoca sara na ka sa tukuna na Yalo Tabu. Ena tikina ka tarava, ena tikina e 29, wase 2, tikina e 20, o koya sa vakadaligana. Kemuni vaka, kevaka na toso e sobu na veisoqosoqo ni lotu, duidui ni veisoqosoqo ni lotu, e kainaka tiko ga ni vu ni nodra ivalavala ca. Vu ni ca era cakava, ni ra sega ni vakarorogo ki na nona Yalo Tabu na Kalou. Na tikina e 6, na wase e 3, o koya sa vakadaligana me mani rogoca sara na ka sa tukuna na Yalo Tabu. Vaka tale ga kina ena tikina e 13, ena wase e 3, o koya sa vakadaligana me mani rogoca sara na ka sa tukuna na Yalo Tabu ki vei ira. Otioti ni soqosoqo lewe ni lotu, soqosoqo lewe ni lotu o Efeso. Qai tukuna o koya na tikina e 22, na wase e 3, o koya sa vakadaligana me mani rogoca sara na ka sa tukuna na Yalo Tabu ki vei ira na veisoqosoqo lewe ni lotu. Kemuni veiwekani lomani, vakarogoci au tiko mai. Lotu, se o sega ni lotu ni Kavitu. Kemuni veiwekani lomani, na Yalo Tabu e tukituki tiko ki na lomaqu, ki na lomaqu. Cava o cakava vua ena siga nikua? O koya na cakava na ka veivakurabuitaki. Ena kauti iko ena lotu dina mo rawa ni vakarautaki iko i lomalagi, baleta ni o koya na vu ni ka dina. O koya na solia vei iko na vakacegu, na vakacegu mo rawa ni vakatabuya vakaidina na nona Siga Tabu na Kalou. Baleta ni cava? Ni o koya na vu ni veivakacegui. Na dau ni veivakacegui. Ena cakava o koya na nomu bula. Ena cakava o koya na noqu bula. Baleta ni cava? Nona itavi o koya me rawa ni solia vei iko na vakacegu, vakacegu e sega ni solia rawa o vuravura. Vakacava? O sa vakacegu tiko, se o sa vakasaqaqara tiko ga? Masuta na Yalo Tabu me rawa ni veiliutaki ena nomu bula. Turaga, Au sureta na nomuni Yalo Tabu, sa rauta. A cava tale au tukuna tiko kina vua? Qo, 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 ni cakavi iko, buli iko, e kila na ka o vinakata, e kila na ka o gadreva, e kila tale ga na ka o, na vanua o na lako kina, ka na taqomaki iko tu ena veigauna, ena gaunisala o lako tu kina. Kalatia, na wase 5, ena tikina 17, rogoca. Tikina 16. Ia kau sa kaya, dou lako voli ena Yalo Tabu, ka dou na sega ni cakava kina na gadre ca ni tovo vakayago. Sega ni rawa meda na caka ca. Sega ni rawa meda ivalavala ca. Da na tamata ivalavala ca, eda na cakava tu ga, gadreva tu ga na ka ivalavala ca. Ni sa tiko na Yalo Tabu, dou lako voli kina, dou na sega ni gadreva kina na gagadre ca ni tovo vakayago. Na tikina 17, ni sa veivala na gagadre ca ni tovo vakayago kei na Yalo Tabu, a sa veivala na Yalo Tabu kei na itovo vakayago, ia sa veimecaki ko irau oqo, dou sa sega ni cakava kina na veika dou sa vinakata. Kemuni wekaqu lomani, na tamata ivalavala ca ena vinakati na Yalo Tabu, baleta ni rau oqo rau veimecaki kei na ca. Veimecaki kei na ca. O na vakayago wale tu ga ni sega na Yalo Tabu. Ia o na vakayalo ni sa tiko na Yalo Tabu, baleta ni Yalo na Kalou na Yalo Tabu. Ena cakacaka yaco o koya ena nomu bula, ena vukei iko me rawa ni na qaqa tiko ena veisiga kece sara o na bula voli kina. Sega ni dua na ka ena dredre vua na Kalou. Kemuni wekaqu lomani, se mani vakacava na bula eda bula tu kina, na Kalou levu oqo ena cakava tiko o koya na veika taucoko ena veigauna kece sara. Meu tinia ena siga nikua ena wase 43. Na wase 43, na tikina e 43, wase 12, 43, kaya kina vakaoqo. Rogoca, o na wilika. Ia, ni sa lako tani na tamata na yalo velavela, sa veilakoyaki voli ena vanua dravuisiga, ni sa vakasaqara na vakacegu, a sa sega ni kunea. Kemuni wekaqu lomani, ena lako tale o koya na yalo velavela oqo, kauta tale mai o koya e vitu tale na yalo velavela me na tiko vata kei iko. Sa vinaka ena noa, sa vinaka nikua, e ni mataka o na ca, o na ca, ca cake tu ga. Sa sega na nona Yalo Tabu na Kalou. Rau veimecaki kei na ca. O na ivalavala vakalomalagi, sa tiko na Yalo Tabu, qori na nona ivalavala o Jisu Karisito, na ivalavala nei Tamana, na ivalavala ni Yalo Tabu, na nomu ivalavala. Drau na tiko vata kei Jisu ena gauna ena lesu tale mai kina. Sa tiko na Yalo Tabu veiliutaki ena nomu bula. Vakalougatataki keda na Kalou ena siga nikua. Dua tale na noda masu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veivakananumi. Me rawa, Turaga, ni keimami na taqomaki tu ena ligamuni daudina, Jisu na iVakabula.